Bueno, queridos míos, imaginemos que han venido a visitarme a mi pequeño apartamento, donde fuera de la ventana una brisa sacude las ramas de un viejo arce, y en mi balconcito, tan estrecho que apenas te puedes girar, florece mi pequeño rincón, y yo, sirviéndoles té de manzanilla en una taza de lata desgastada, los invito a sentarse en mi viejo sofá de tapiz descolorido para empezar a contarles una historia que los dejará con el aliento contenido, atrapando cada susurro mío, y tal vez hasta corran a sus alféizares, balcones o incluso a ese pedacito olvidado de tierra junto al porche para ver si no los espera allí una magia que ni siquiera sospechaban. Llevo años viviendo codo a codo con las plantas, cuántas veces las he visto cobrar vida en los lugares más inesperados, cuántas veces pensé que las perdería, y de repente empezaban a crecer como si nada, y aún así, cada vez me maravillo de cómo en estos pequeños verdes, que parecen tan simples, se esconde tanta fuerza, tanta vida secreta, que basta con darles una oportunidad, un rincón, un trozo de tierra o una maceta vieja, para que estén listos para florecer, sin exigirles ni esfuerzo, ni ajetreo, ni preocupaciones interminables. Hoy les revelaré el secreto de una mini dacha que florece sola, no esas enormes parcelas que te hacen doblar la espalda hasta el suelo, mantener las manos callosas y el corazón apesadumbrado por el cansancio, sino un verdadero rincón de magia donde todo crece casi sin su intervención, donde las flores se abren una tras otra, las hierbas llenan el aire de un aroma que disipa todas las inquietudes, y ustedes solo miran, sonríen, respiran ese espíritu vivo y piensan, ¿de verdad es tan simple? ¿Realmente podría haber creado así, sin complicaciones, sin sudor, un pequeño paraíso aquí mismo, en mi casa? No son palabras vacías ni invenciones de una anciana que no tiene con qué llenar sus tardes, es sobre lo que ya puede estar bajo sus narices, en el balcón donde crujen las tablas, en una caja vieja que acumula polvo en un rincón, en un pedazo de tierra junto al porche donde la hierba se cuela por las grietas. Solo hay que aprender a despertar esa magia, susurrar, vamos, muéstrame tu belleza, sorpréndeme. ¿Quieren saber cómo su pequeña área, que a veces parece solo un lugar para macetas viejas, latas oxidadas o taburetes polvorientos, puede convertirse en una mini dacha donde todo florece solo, donde cada día los recibe con verdor, flores, aromas que calientan el alma, y ustedes apenas gastan tiempo, no doblan la espalda, no corren con la regadera, asombrándose, ¿cómo no se me ocurrió esto antes? ¿Cómo dejé pasar este secreto que estaba justo frente a mis ojos? Entonces escuchen con atención, quiero intrigarlos para que se queden conmigo hasta la última palabra, para que cada relato mío cobre vida en sus cabezas como una imagen, para que vean este balconcito, sientan sus olores, oigan el susurro de las hojas, y luego se lo cuenten a sus vecinos, presumiendo de los secretos que les he revelado, las astucias que estos amigos verdes silenciosos me susurraron durante largos años mientras aprendía a entenderlos, a confiar en su resistencia, en su fuerza callada, y a alegrarme con su floración sin tanto correteo, sin trabajos agotadores, con solo fe en su magia que vivía a mi lado, esperando mi mirada. Todo comenzó cuando, no hace tanto, entendí que una dacha no tiene por qué ser parcelas amplias donde pasas de la mañana a la noche cavando, regando, deshierbando, donde la espalda duele y las manos tiemblan de cansancio, sino algo vivo que puede crecer donde menos lo esperas y florecer sin tu ajetreo, sin tus esfuerzos interminables, si tan solo encuentras el camino correcto, si dejas que la naturaleza misma revele sus cartas, muestre de qué es capaz cuando no interfieres con tus manos. Fue hace unos 30 años, aunque ahora no lo recuerdo con exactitud, el tiempo es como humo, se escapa entre los dedos, se extiende por la tierra, se lleva los días y los años, y no lo atrapas por más que te aferres al pasado, por más que mires esas viejas fotos que amarillean en el álbum sobre el estante, donde el polvo se acumula como memoria. Un día estaba sentada en mi cuarto, en un viejo sillón con el asiento hundido, mirando mi balconcito, que entonces era solo un basurero, un par de macetas viejas con tierra seca, donde alguna vez algo creció pero Dafno se olvidó, una lata oxidada que quedó de pintar los barrotes, y un taburete sin una pata, que siempre planeaba tirar pero nunca llegaba a hacerlo, y ahí estaba, torcido, descascarado, como un reproche mudo a mi pereza. Pensaba entonces, ¿qué hacer con este lugar miserable? Con este balcón que cruje bajo los pies y me mira con ojos vacíos, ojalá algo verde brotara aquí, porque mirarlo es deprimente, como un terreno baldío donde solo el viento pasea y el polvo se acumula. Todavía creía entonces que las plantas eran algo complicado, que necesitaban sol de la mañana a la noche, agua todos los días sin falta, y una tierra especial, rica, como muestran en las revistas con fotos donde las flores están en filas perfectas, y las hojas brillan como si las lavaran a diario. Pero en mi estrecho balcón apenas había luz, la sombra del edificio vecino lo cubría desde la mañana, como una cortina, el viento soplaba, frío y cortante, trayendo polvo de la calle,
las tablas crujían de viejas, y las barandillas estaban tan descascaradas que la pintura colgaba en jirones, y parecía que nada vivo sobreviviría allí, que ese lugar estaba maldito para la vegetación. Pero ese día noté cómo, en un rincón, en una grieta entre las tablas donde se acumulaban polvo y pequeños desechos, brotó un pequeño tallo verde, diminuto, casi invisible al ojo, pero vivo, con dos hojitas que se aferraban a la vida a pesar de la sombra, la sequedad, la total ausencia de cuidado, sin que yo supiera de dónde había salido. Tal vez el viento trajo una semilla de la calle, tal vez cayó de una maceta vieja que llevaba tiempo vacía. Me sorprendí, me agaché para verlo de cerca, toqué con el dedo esas hojas tiernas, tan pequeñas que parecía que se quebrarían al menor movimiento, y dije, ¿cómo has sobrevivido aquí, pequeño, sin cuidado, sin luz, sin tierra, sin nada de lo que dicen que necesitan las plantas para vivir y alegrar la vista? Decidí no tocarlo, no arrancarlo como mala hierba, sino darle una oportunidad. Fui a la cocina, tomé una lata vieja de hojalata que alguna vez guardó clavos, sacudí los restos oxidados, llené con tierra que recogí junto al portal bajo un arbusto de grosellas, donde estaba seca, con arena y piedrecitas, trasplanté ese brote con cuidado para no dañar sus raíces finas como hilos, y lo coloqué en un rincón del balcón donde el viento no lo alcanzara, y la sombra lo protegiera de los escasos rayos de sol que lograban colarse al mediodía, cuando el edificio vecino apartaba un poco su sombra. Pensé que se marchitaría en un par de días, que no soportaría esa vida sin riego, sin fertilizantes, sin nada más que mi fe casual en él, pero lo dejé, me encogí de hombros, suspiré y dije, vive si quieres, no te voy a molestar, veamos qué sale de ti. Y creció, a la semana ya se estiraba hacia arriba, las hojas se hicieron un poco más anchas, un poco más densas, al mes era como un pequeño arbusto, tenaz. Vivo, con hojas que temblaban con la brisa pero se mantenían firmes, y de repente noté que el balconcito había cambiado, ya no era solo un montón de trastos, sino un rincón vivo donde el aire se sentía más limpio, donde el polvo parecía asentarse menos, donde surgió un ligero aroma herbal que venía de él, como un saludo desde un prado lejano. Me empezó a gustar salir allí, pararme por la mañana con una taza de té, respirar ese espíritu de vida que traía, como si alguien respirara silenciosamente a mi lado, susurrando, mira, puedo hacerlo, quiero vivir, solo dame un lugar y te sorprenderé. Salí una mañana, aún con mi viejo camisón remendado en los codos, con la taza en las manos, los pies arrastrándose en zapatillas, el sol apenas tocando el borde del tejado, iluminando ese pequeño bulto verde en su lata de hojalata, el rocío brillando en las hojas como diminutas perlas, y pensé, ¿y si puedo hacer una mini dacha que florezca sola, si hay plantas que no piden sol de la mañana a la noche, ni que corra con la regadera todos los días, ni tierra rica, y puedan vivir donde otras se rendirían hace tiempo, donde la sombra, el viento y las tablas viejas son su hogar, donde ellas mismas saben cómo crecer? Y desde esa mañana, cuando la brisa aún empujaba las nubes por el cielo y los primeros pájaros cantaban afuera, comenzó mi descubrimiento de esta magia sin esfuerzo, y encontré plantas tan simples, tan resistentes, tan sorprendentes, que ahora mi balcón es como una pequeña dacha, donde todo crece casi sin mí, donde cada día me recibe con verdor, flores, aromas que penetran el alma, y yo solo admiro, a veces toco una hoja, inhalo su fragancia, paso los dedos por su superficie áspera y me maravillo de su fuerza, que esperaba que la notara, que creyera en ella, que le diera una oportunidad. No son solo flores en macetas, no esas bellezas caprichosas que se marchitan si no les das todo lo que piden, son verdaderos ayudantes que obran milagros por sí solos, sin tus manos, sin tu sudor, sin tus pasos cansados con la regadera de un lado a otro, y ahora les voy a contar sobre ellas de una manera que los hará querer tomar una caja vieja, una lata, una maceta olvidada, llenarla de tierra, plantar una ramita o arrojar una semilla y crear su propia mini dacha, donde todo florece sin esfuerzo, como por arte de magia, como por un acuerdo secreto con la naturaleza. La primera planta que me reveló esta magia fue la menta, esa misma que huele tan bien que el alma se calma, que disipa todas las preocupaciones con solo su aliento, con solo su mirada verde, y crece donde otras se habrían rendido hace tiempo, donde la sombra y el viento parecen enemigos de todo lo vivo, donde la tierra es seca y la luz es un visitante raro. Durante años observé cómo las flores se marchitaban sin sol, cómo las hojas se secaban si no las regabas a diario, cómo exigían luz, calor, atención, cómo se quejaban si no les dabas todo lo que dicen los libros de jardinería, y pensaba, de verdad su lugar está solo en el alféizar donde el sol entra de la mañana a la noche, de verdad en la sombra, en un rincón donde apenas hay luz, nada sobrevivirá, de verdad sin cuidado todo se perderá. Pero entonces la menta me mostró su fuerza, su vida secreta que vivía en ella, esperando solo mi mirada, mi sorprendido, ¿cómo es posible? Después de ese brote que surgió en la grieta del balcón,
decidí probar algo real. Fui a casa de la vecina del piso de abajo, en su patio, bajo un viejo álamo donde la sombra era espesa como una manta, donde la tierra estaba seca y apenas había luz, crecía menta, verde, fragante, descuidada pero viva, tenaz, como si se sostuviera sola por las raíces, como si fuera su propia dueña. Le pedí una ramita, la arranqué con cuidado para no dañar sus finas raíces, la traje a casa, la planté en esa misma lata de hojalata donde ya vivía mi primer brote, añadí un poco de tierra que recogí junto al portal bajo un arbusto de grosellas, donde estaba seca, con arena y pequeñas hierbas, la coloqué en un rincón del balcón donde había poca luz, donde el viento soplaba pero no con demasiada fuerza, donde la sombra del edificio de enfrente lo cubría casi todo el día, y la dejé, pensé que se secaría sin cuidado, sin sol, sin lo que entonces creía necesario para las plantas, sin esa atención que veía en otros que corrían de un lado a otro con flores desde la mañana hasta la noche. Pero no solo sobrevivió, echó raíces, a la semana ya se estiraba hacia arriba, las hojas verdes, brillantes, fragantes, empezaron a brotar una tras otra, como si alguien invisible le susurrara, crece, tú puedes, y al mes era tan densa, un arbusto tan exuberante, que me sorprendí, me quedé mirándola, tocando esas hojas suaves con los dedos, inhalando su aroma fresco y ligeramente picante, y susurré, ¿de verdad te gusta tanto aquí? ¿De verdad te basta con esta sombra, este viento, esta tierra pobre en una lata oxidada donde ni siquiera te he regado como es debido? Apenas la regaba, una vez a la semana si la tierra estaba muy seca, y a menudo la dejaba tal cual, a veces salpicaba agua de mi taza cuando tomaba té y me acordaba de ella, y crecía sola, silenciosa pero segura, día tras día, semana tras semana, llenando el balcón con un aroma que me hacía querer respirar más profundo, un aroma que disipaba el cansancio del día como una nube arrastrada por el viento más allá del horizonte, dejando solo un cielo despejado. Recuerdo salir una mañana, aún con mi viejo camisón remendado en los codos, con la taza en las manos, los pies arrastrándose en zapatillas por el suelo, y ella estaba allí en su rincón, las hojas brillando con el rocío que el viento había traído de la calle, temblando ligeramente con la brisa matutina, y arranqué una hoja, la froté entre los dedos, inhalé ese aroma fresco y picante que atravesaba el frescor de la mañana, y pensé, aquí tienes la magia, crece sola, sin mis manos, sin mis preocupaciones, sin que corra a su alrededor con una regadera, y me alegra cada día como si alguien invisible la alimentara por mí. Y también noté, donde crece la menta, el aire se vuelve más limpio, el polvo, que antes flotaba en el balcón, parecía asentarse menos, los mosquitos, que zumbaban en verano sobre mi cabeza, rara vez entraban aquí, se quedaban dando vueltas más lejos, y mi estado de ánimo mejoraba solo con salir allí, pararme. Respirar ese espíritu verde que ella ofrecía, ese aroma que era como un saludo desde el pueblo donde corría descalza de niña. Una vecina vino un día, olió mi balcón donde ese aroma flotaba como un invitado invisible que camina entre las hojas, y dijo, ¿qué? ¿La riegas todos los días, la fertilizas, le das algún secreto para que huela así y esté tan verde por todas partes? Y yo sonreí, le serví té con menta, puse la taza en la mesa sacudiendo un viejo mantel con flores descoloridas que había estado allí desde el verano pasado, y dije, no, es menta, crece sola, le gusta la sombra, no le teme al viento, no necesita mucho, planta una ramita en tu balcón, en una maceta vieja o una caja, dale una gota de agua una vez a la semana cuando te acuerdes, y ella te dará vida al rincón, sola, sin tu ajetreo, sin tus esfuerzos, prueba, verás cómo es de simple y no te arrepentirás. Ahora solo la riego de vez en cuando está muy seco, cuando la tierra en la lata se agrieta por el calor o el viento, y ella florece con su vida, se extiende, saca nuevos brotes que se alzan, como si susurrara, estoy aquí para oler por ti, para que sonrías mirándome, para que descanses y no corras de un lado a otro. La segunda planta que me sorprendió con su magia sin esfuerzo fue la melisa, con sus hojas suaves que tiemblan con la más ligera brisa, como si te saludaran, y un aroma que se lleva todas las preocupaciones como un río se lleva las hojas secas en otoño, dejando solo agua limpia que murmura tranquila y serena. ¿Cuántas veces vi flores exigir sol, agua, abono? ¿Cómo se quejaban si no les dabas todo lo que dicen los libros? ¿Cómo se marchitaban si olvidabas regarlas aunque fuera una vez? Y pensaba, de verdad sin luz brillante que entre por la ventana de la mañana a la noche, sin cuidado constante, sin una regadera en la mano todos los días, nada crecerá, de verdad en la sombra, donde el sol aparece solo una hora, todo se perderá, de verdad sin mis manos todo morirá. Pero entonces la melisa me mostró que puede vivir y florecer donde otras se rendirían, que su magia está en su simplicidad, en su fuerza silenciosa que espera a que la notes. Un día encontré sus semillas en un viejo sobre, estaban en el armario, cubiertas de polvo, casi de otro siglo,
olvidé cuándo las compré y por qué, tal vez hace 10 años, cuando todavía soñaba con un gran jardín, pero la vida tomó otro rumbo, y se quedaron acumulando polvo entre cajas viejas hasta que las encontré por casualidad mientras buscaba hilos para remendar un calcetín. Algo se movió dentro de mí, una chispa, y decidí, ¿y si todavía están vivas, y si algo crece de ellas? Tomé una caja de madera vieja, una que había guardado patatas alguna vez, oscurecida por el tiempo, con rendijas donde las tablas se habían separado un poco, llené con tierra de la calle, la que estaba bajo los arbustos junto al portal, seca, con arena y piedrecitas que crujían bajo los pies, arrojé esas semillas allí, sin contarlas, sin colocarlas cuidadosamente como enseñan los libros, solo una handful, al azar, como si esparciera migajas para las palomas, puse la caja en el balcón en un rincón sombreado, donde el sol, si llegaba, lo hacía por media hora. Al mediodía, cuando la sombra del edificio de enfrente retrocedía un poco, y me olvidé de ellas, pensé que no germinarían sin luz, sin cuidado, sin lo que entonces creía importante, que se perderían como muchos de mis intentos anteriores de cultivar algo en este balcón donde el viento soplaba, y el polvo se acumulaba en las barandillas. Pero 2 semanas después miro, brotes verdes, tiernos, delgados, habían atravesado la tierra, como si hubieran decidido vivir por su cuenta, como si se hubieran abierto paso hacia la luz que apenas existía, como si dijeran, queremos crecer, y al mes ya había un arbusto, hojas suaves, ligeramente ásperas al tacto, fragantes, tan vivas que no lo creía. Me acerqué, me agaché, las toqué con los dedos, inhalé ese aroma ligero, cítrico, que atravesó el aire polvoriento del balcón, y dije, ¿de verdad has cobrado vida aquí? ¿De verdad te basta con esta sombra, esta tierra con arena, esta caja que ni siquiera he regado como es debido, que ni siquiera he cuidado? La regaba poco, una vez a la semana cuando me acordaba, o incluso menos, a veces solo salpicaba restos de té de mi taza cuando terminaba de beber, y veía que la tierra se agrietaba por la sequedad, y crecía sola, llenando la caja silenciosamente, extendiéndose como si quisiera decir, no necesito mucho, yo misma me las arreglo, yo misma sé cómo vivir. Recuerdo salir una noche, después de un día largo cuando todo el cuerpo dolía de cansancio, los pies zumbaban y la cabeza estaba pesada de pensamientos, y ella se movía con la brisa, las hojas brillaban bajo la luz de la farola que se colaba desde la calle por las rendijas de las barandillas, y arranqué una ramita, preparé té, me senté en una silla vieja que crujía debajo de mí, inhalé ese aroma que se llevó todas las preocupaciones como el viento se lleva las nubes, y pensé, aquí tienes una dacha, crece sola, me ofrece su regalo, me calienta el alma, y yo solo miro, bebo té y me alegro, como si alguien invisible la alimentara por mí. Y también noté, la melisa ahuyenta a los mosquitos, vuelan menos donde ella está, zumban menos sobre mi cabeza cuando me siento en el balcón con una taza en las manos, me molestan menos cuando quiero simplemente sentarme en silencio, y el aire se volvió más suave, más limpio, como si absorbiera todo lo sobrante, todo el polvo, todo el peso del día, dejando solo paz, solo ligereza que subía desde sus hojas. Un vecino vino un día, se paró en el balcón, respiró ese aroma que flotaba como un espíritu invisible que camina entre las hojas, y dijo, ¿qué? ¿La fertilizas? ¿La riegas todos los días? ¿Le das algún secreto para que huela así y esté tan verde por todas partes, para que el balcón parezca vivo después del invierno? Y yo reí, le serví té con melisa, puse la taza en la mesa sacudiendo un viejo mantel con flores descoloridas que había estado allí desde el verano pasado, y dije, no, es melisa, crece sola, le gusta la sombra, no necesita mucha agua, arroja semillas en una caja, en un rincón donde apenas hay luz, riégala una vez a la semana cuando te acuerdes, y ella te hará una dacha sola, sin tus esfuerzos, sin tu correteo, prueba, verás qué fácil es, cómo ella misma sabe qué hacer. Ahora solo la riego de vez en cuando está muy seco, cuando la tierra en la caja se agrieta por el calor o el viento, y ella florece con su vida, saca nuevas ramitas que se alzan, como si susurrara, estoy aquí para calmarte, para que descanses mirándome, para que te sientes y respires, no para que corras con una regadera. La tercera planta que se convirtió en mi amiga mágica en esta mini dacha fue el orégano, ese mismo que huele como un prado de verano después de la lluvia, como las hierbas del pueblo donde corría descalza de niña, donde el aire estaba cargado de aromas de campos, y crece sin ajetreo, sin tus preocupaciones interminables, sin que tengas que estar sobre ella de la mañana a la noche. ¿Cuántas veces vi flores marchitarse sin luz, cómo exigían agua, sol, calor, cómo se marchitaban si las olvidabas aunque fuera un día, y pensaba, de verdad en la sombra, donde el viento pasea y el sol apenas asoma, nada sobrevivirá, de verdad sin cuidado todo se perderá, de verdad sin mis manos nada funcionará? Pero entonces el orégano me mostró que la magia puede ser simple,
que vive donde no lo esperas, que sabe cómo crecer sola si le das un lugar. Un día tomé un esqueje de una amiga, crecía bajo un árbol viejo en su patio, en la sombra, donde la tierra estaba seca y apenas había luz, pero el orégano estaba verde, vivo, tenaz, como si se sostuviera por sus propias raíces, como si fuera su propio amo, sin pedir nada a nadie. Le pedí ese esqueje, lo arranqué con cuidado para no dañar sus finas raíces que se escondían en la tierra, lo traje a casa, lo planté en una caja vieja que encontré en el desván, de madera, oscurecida por el tiempo, con rendijas donde las tablas se habían separado un poco, y la tierra se colaba si la sacudías. Llené con tierra de la calle, la que estaba bajo los arbustos junto al portal, seca, con arena y pequeñas hierbas que se pegaban a los dedos. Puse la caja en el balcón, en el rincón más oscuro, donde el sol, si llegaba, lo hacía por media hora cuando la sombra del edificio de enfrente retrocedía un poco, y me olvidé de él. Pensé que se marchitaría sin cuidado, sin luz, sin lo que entonces creía importante para las plantas, sin esa atención que veía en otros que corrían de un lado a otro con flores desde la mañana hasta la noche, regando, fertilizando, susurrándoles palabras dulces. Pero no se marchitó, echó brotes. A las 2 semanas ya había un arbusto pequeño, las hojas diminutas, ligeramente ásperas al tacto, fragantes, comenzaron a crecer, aferrándose a la vida como si alguien invisible le susurrara: crece, tú puedes. Y al mes era como una alfombra verde pequeña, tan fragante que me sorprendí. Me quedé mirándola, tocando esas hojas con los dedos, inhalando su aroma cálido y herbal, y susurré: ¿de verdad te gusta tanto aquí? ¿De verdad te basta con esta sombra, este viento, esta tierra con arena que ni siquiera he regado como es debido, que ni siquiera he cuidado? La regaba poco, una vez a la semana, a veces solo salpicaba agua de mi taza cuando tomaba té en el balcón y me acordaba de ella, y crecía sola, silenciosa pero segura, día tras día, semana tras semana, llenando el aire con un aroma que me hacía querer salir allí por la mañana, pararme, respirar ese olor a prado que traía consigo, como un recuerdo de veranos lejanos, de días en los que me sentaba en el porche de mi abuela y el aire estaba lleno de hierbas, heno cortado y tierra cálida. Recuerdo salir una mañana, aún con una chaqueta vieja que me colgaba como un saco, con la taza en las manos, los pies arrastrándose en zapatillas por el suelo, y ella estaba allí en su caja, las hojas brillando con gotas de rocío que el viento había traído de la calle, temblando ligeramente con la brisa matutina, y arranqué una ramita, preparé té, me senté en las barandillas que crujían bajo mi peso, inhalé ese aroma cálido y herbal que atravesaba el frescor de la mañana, y pensé: aquí tienes una dacha, crece sola, me calienta el alma, me llama a ella, y yo solo miro, bebo té y me alegro, como si alguien invisible la alimentara por mí. Y también noté: el orégano hace el aire más ligero, la humedad, que antes se sentía en el balcón después de la lluvia, era menos opresiva, los mosquitos, que zumbaban en verano sobre mi cabeza, rara vez entraban aquí, se quedaban dando vueltas más lejos, y el balcón se volvió más acogedor, como si ella lo cubriera con su verdor, como si tejiera a su alrededor una red invisible de aroma y paz. Una vecina vino un día, se paró en el balcón, levantó la nariz, respiró ese aroma que flotaba como un espíritu invisible que camina entre las hojas, y dijo: ¿qué? ¿La riegas todos los días, la fertilizas, le das algún secreto para que huela así y esté tan verde por todas partes, para que el balcón parezca vivo después del invierno? Y yo sonreí, le serví té con orégano, puse la taza en la mesa sacudiendo un viejo mantel con flores descoloridas que había estado allí desde el verano pasado, y dije: no, es orégano, crece solo, le gusta la sombra, no necesita mucha agua, planta un esqueje en una caja, en un rincón donde apenas llega el sol. Riégalo una vez a la semana cuando te acuerdes, y él te hará una dacha solo, sin tus esfuerzos, sin tu correteo con la regadera. Prueba, verás qué fácil es, cómo él mismo sabe qué hacer. Ahora solo lo riego de vez en cuando está muy seco, cuando la tierra en la caja se agrieta por el calor o el viento, y él crece, saca nuevas ramitas que se alzan, como si susurrara: estoy aquí para oler como verano, para calentarte el corazón, para que te sientes y respires, no para que te afanes. La cuarta planta que me reveló su magia sin esfuerzo fue el tomillo, con sus hojas diminutas, densas, como si estuvieran talladas en terciopelo, y un aroma que te lleva a las montañas, a esas laderas lejanas donde el viento sopla libre, y la tierra huele a sol y piedra. ¿Cuántas veces vi flores exigir cuidado, marchitarse sin sol, sin agua, sin fertilizantes, cómo se quejaban si no les dabas todo lo que dicen los libros? Y pensaba: de verdad, sin luz que entre por la ventana de la mañana a la noche, sin cuidado constante, sin una regadera en la mano todos los días, nada crecerá. De verdad, en la sombra, donde apenas hay luz, todo se perderá. Pero entonces el tomillo me mostró que la magia puede ser simple,
que vive donde menos lo esperas, que sabe cómo crecer solo si le das un lugar. Un día lo compré en una macetita en el mercado, había una anciana flaca, con un pañuelo, con manos temblorosas por la edad, vendiendo hierbas en pequeñas macetas, y dijo: «Toma, pequeña, es simple como hierba, no necesita mucho, crece solo». Tomé esa macetita, la traje a casa, la puse en el balcón en un rincón sombreado, donde la luz era escasa, donde el viento soplaba pero no con demasiada fuerza, donde el sol, si llegaba, lo hacía por media hora al mediodía cuando la sombra del edificio de enfrente retrocedía un poco, y me olvidé de él, pensé que se marchitaría sin luz, sin cuidado, sin lo que entonces creía importante para las plantas, que no soportaría ese viento que soplaba en mi viejo balcón donde las tablas crujían y la pintura se desprendía en pedazos. Pero se extendió, las hojas diminutas, densas, cubrieron la maceta como una alfombra verde, y en 2 meses ya era tan tupido, tan fragante, que me sorprendí. Me quedé mirándolo, pasando la mano por encima, sintiendo ese aroma cálido y picante, y dije: «No puede ser, de verdad te basta con esta sombra, este viento, esta tierra seca en una maceta vieja que ni siquiera he regado como es debido». Lo regaba poco, una vez a la semana. A veces solo salpicaba restos de té de mi taza cuando terminaba de beber y me acordaba de él, y crecía solo, silencioso pero firme, día tras día, semana tras semana, llenando el balcón con un aroma que me hacía querer respirar hondo, que me recordaba montañas que nunca había visto pero que sentía en el corazón, como si el viento de allí soplara a través de sus hojas. Recuerdo salir una mañana, el cielo aún gris, la niebla flotando en la calle, y él estaba allí, brillando con gotitas de rocío que el viento había traído, temblando ligeramente con la brisa matutina, y arranqué una ramita, la froté entre los dedos, inhalé ese aroma cálido y picante que atravesaba el frescor de la mañana, y pensé: «Aquí tienes una dacha, crece sola, me alegra, me llama, y yo solo miro, respiro y me regocijo, como si alguien invisible la alimentara por mí». Y también noté: el tomillo ahuyenta el polvo, el aire se volvió más limpio, se sentía menos esa cortina gris que colgaba en el balcón después del viento de la calle, y el balcón se volvió más vivo, como si respirara junto conmigo. Un vecino vino un día, se paró en el balcón, respiró ese aroma que flotaba como un espíritu invisible que camina entre las hojas, y dijo: «¿Qué? ¿Lo fertilizas? ¿Lo riegas todos los días? ¿Le das algún secreto para que huela así y esté tan verde por todas partes?». Y yo reí, le serví té con tomillo, puse la taza en la mesa sacudiendo un viejo mantel con flores descoloridas que había estado allí desde el verano pasado, y dije: «No, es tomillo, crece solo, le gusta la sombra, no necesita mucha agua, pon una maceta en un rincón donde apenas haya luz, riégalo una vez a la semana cuando te acuerdes, y él te hará una dacha solo, sin tus esfuerzos, prueba, verás qué fácil es». Ahora solo lo riego de vez en cuando está muy seco, y él vive, crece, como si susurrara: «Estoy aquí para oler por ti, para que respires montañas». La quinta planta que se convirtió en mi compañera mágica en esta mini dacha fue la salvia, con sus hojas grises, aterciopeladas al tacto, y un aroma que cura el alma, que disipa todas las preocupaciones como un viento cálido se lleva el humo de una fogata. ¿Cuántas veces vi flores marchitarse sin luz, cómo exigían agua, sol, calor, cómo se marchitaban si las olvidabas aunque fuera un día, y pensaba: de verdad en la sombra, donde el viento pasea y el sol apenas asoma, nada sobrevivirá, de verdad sin cuidado todo se perderá? Pero entonces la salvia me mostró que la magia puede ser simple, que vive donde menos lo esperas. Un día tomé un esqueje de una vecina, crecía en la sombra de una valla en su patio, donde la tierra estaba seca y apenas había luz, pero la salvia estaba verde, viva, tenaz, como si se sostuviera por sus propias raíces. Le pedí ese esqueje, lo arranqué con cuidado para no dañar sus finas raíces, lo traje a casa, lo planté en una caja con tierra que encontré en el desván, llené con tierra de la calle, puse la caja en el balcón en un rincón donde había poca luz, y me olvidé de él, pensé que se secaría sin luz, sin cuidado. Pero creció, las hojas gris verdosas, aterciopeladas, cubrieron la caja, y en 2 meses era como un pequeño arbusto, tan fragante que me sorprendí, me quedé mirándolo, tocando esas hojas con los dedos, inhalando su aroma cálido y ligeramente amargo, y susurré: «¿De verdad te gusta tanto aquí? ¿De verdad te basta con esta sombra, este viento, esta tierra con arena?». Lo regaba poco, una vez a la semana cuando me acordaba, y crecía solo, silencioso pero fuerte, llenando el balcón con un aroma que me hacía querer pararme y respirar. Recuerdo salir una noche, después de un día largo cuando todo el cuerpo dolía, y él se movía con la brisa, las hojas brillaban, y arranqué una hoja, preparé té y pensé: «Aquí tienes la magia, crece sola y cura». Y también noté: la salvia hace el aire más suave, la humedad pesa menos,
y el balcón se volvió más acogedor. Una vecina vino, respiró ese aroma, y dijo, ¿qué? ¿Lo riegas todos los días para que huela así? Y yo sonreí, no, es salvia, crece sola, ama la sombra y un poco de agua, planta un esqueje en tu casa, y te dará vida a tu dacha, prueba. Ahora solo lo riego de vez en cuando, y él florece, como si susurrara, estoy aquí para curar tu día. Pero sepan, queridos míos, que esta mini dacha no es solo plantas que crecen sin cuidado, es una magia que vive con ustedes si le dan un lugar. Siempre digo, miren a su alrededor, encuentren un rincón, un balcón, un alféizar, un pedacito de tierra junto al porche, y si dan a estos amigos verdes una oportunidad, florecerán solos, sin su ajetreo. Y no teman, no piden mucho, solo una gota de agua y fe, y entonces su dacha se convertirá en un oasis sin esfuerzo. Recordé a una vecina que regaba flores todos los días, y luego se quejaba de que nada crecía, mientras que con esta magia mi balcón florece, la menta huele, la melisa regala, el orégano calienta, el tomillo alegra, la salvia cura, y yo solo miro y a veces echo un poco de agua. Y les digo, esta magia sin esfuerzo no es solo casualidad, es su vida, esperando que la noten, y está con ustedes si la llaman. Hace poco mi nieto vino, vio mi balcón, y dijo, abuela, tienes una dacha aquí, ¿cómo lo haces? Reí, le serví té con melisa, y dije, ellas crecen solas, pequeño, solo les di un lugar. Se fue, y una semana después llamó, planté menta, y está creciendo. Y pensé, ahí está, se transmitió, esta magia ahora florece en su rincón también. Así que, si tienen un balcón, un alféizar o un patio, prueben, sigan mis consejos. Planten menta en la sombra, arrojen semillas de melisa en una caja, pongan orégano en una maceta vieja, coloquen tomillo en un rincón, denle un lugar a la salvia, y verán cómo su mini dacha florece sola, cómo todo cobra vida sin complicaciones. Solo no olviden, con fe, con el corazón ligero, y entonces esta magia será suya. Yo sigo aquí, miro mi balcón, toco las hojas y me pregunto, ¿cuánto más me revelarán? Tal vez sepan algo que no he oído. Cuéntenme, estoy tan curiosa que no puedo más, los años pasan, pero aún quiero probar cosas nuevas, para que mi mini dacha florezca sola. Bueno, eso es todo por ahora,